para poder escuchar, para poder avanzar, para recibir esa palabra que es alimento para nuestro espíritu, para tomar de ese alimento, ¿no? Y poder crecer libremente, ¿no? Así como un niño que nace y necesita de la leche espiritual, así también nosotros vamos recibiendo cada día, ¿no? Es muy necesario para nuestro espíritu. Y luego ir creciendo de poco en poco, ¿no? Comenzando a levantarnos, a pararnos, a caminar y luego a correr y luego a volar incluso, ¿no? Realmente Dios nos permite el poder avanzar. Dios nos permite el seguir adelante. Solamente por Él, solamente porque Él así lo permite. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 156 del himnario antiguo. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre elevemos cada mañana al Creador. Cada día el Señor nos regala un nuevo amanecer, ¿no? Donde las aves cantan y también vemos el alba. El amanecer es tan hermoso, ¿no? Así también Dios nos da un tiempo para poder escuchar la palabra, ¿no? Dios nos permite que el culto también sea a las 10 de la mañana para poder pasar y acomodarnos, ¿no? Y antes alistar y preparar nuestras cosas, ¿no? Antes de venir al culto. Solamente Dios nos permite el poder llegar aquí. Y aunque nosotros nos esforcemos por venir aquí, pero solamente en Él está su gracia, ¿no? Así hayamos planificado, pensado tantas cosas, solo Él hace su voluntad para con nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20, por favor. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Realmente Dios es grande, ¿no? Él cubre toda nuestra situación, todo nuestro problema. Nosotros ya no debemos ver a nosotros mismos, solamente a Dios, ¿no? Solamente a Jesucristo en nuestro corazón. Él ha muerto por nuestros pecados, para hacernos justos, santos y perfectos. Amén. Realmente un tiempo hermoso y precioso el cual nos da. Y de esa manera nos da, ¿no?, su evangelio. ¿Y cuál es ese evangelio tan hermoso que nos da? Es que Él ha muerto por nosotros en la cruz, ¿no? Es lo único que podemos recibir para poder presentar al Padre. Es lo único que podemos presentar ante el Padre. Y también así el poder predicar y dar estas buenas nuevas, ¿no? De que Jesús ha muerto por nosotros, para darnos la salvación, para darnos nueva vida, ¿no? Él nos ha lavado, nos ha limpiado, nos ha hecho más blancos que la nieve. Realmente es para agradecer al Señor. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 468. Himno 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Realmente Él es el buen amigo, ¿no? Él ha hecho grandes cosas por nosotros. Amén. Sí, realmente Él ha entregado su vida misma por nosotros, por amor hacia nosotros, para que nosotros volvamos hacia el Padre. Es un tiempo para poder agradecer, ¿no? Y para poder escuchar la palabra del Señor. Podamos tener los oídos atentos, el corazón tranquilo, ¿no? Para que esa palabra pueda entrar en nosotros. También, ¿no? Podamos prepararnos, ¿no? Si también tenemos celulares, también poderlos apagarlos. A los hermanos también les pedimos que puedan pasar adelante para que otros hermanos también puedan pasar y ocupar los asientos, ¿no? Sí, o si quieren, si también tienen necesidad de ir al baño, también podrían hacerlo en este momento, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 227. Himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuánto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor, oh, donde inmenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Realmente la guía del Señor es lo único que nos puede llevar hacia adelante, ¿no? En esa parte, en la parte 3 dice, ¿no? La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Una parte muy hermosa del himno que cantamos, ¿no? Realmente, si nos aferramos hacia Él, si tomamos de su mano, si nos tomamos de su mano, ¿no? Él nos va a guiar por diferentes lugares. Yo también miro, ¿no? Eso, a veces físicamente, ¿no? En mi hijo, ¿no? A veces él quiere ir por un lugar, quiere caminar, quiere correr, pero le tomo de la mano, ¿no? Y le guío, ¿no? Para que camine bien. A veces cuando quiere correr se cae, se lastima, o de repente se quiere entregar al auto, ¿no? Pero no, ven aquí, agarra mi mano, le digo. Y de esa manera puedo guiarle, ¿no? Puedo agarrarle, puedo sostenerle. Y si se cansa, me dice, ¿no? Alza sus manos, ¿no? Y incluso lo alzo, ¿no? Así también Dios también nos guía. Dios nos quiere tomar, quiere que nos agarremos de su mano, ¿no? Nos aferremos a Él. Y realmente Él nos va a guiar por hermosos lugares, ¿no? Como dice en Salmo 23, ¿no? Él nos conducirá por lugares hermosos, ¿no? El cual Él prepara para nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 205. Himno 205, La bondadosa invitación. La bondadosa invitación, acepta de tu Salvador. No cierres, no, tu corazón, oh, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Ven al Señor y sé salvo hoy. Tal vez un día ya la luz tus ojos no podrán mirar, oh, ven, amigo, a Jesús, oh, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Ven al salvo hoy. Con cuánto amor te llama, ven, el que por ti en la cruz murió. ¿Por qué rebelde has de ser? Oh, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Ven al Señor y sé salvo hoy. Jesús recibe al pecador que en fe le implora el perdón, y él te ofrece salvación. Oh, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Sí, sé salvo hoy. Ven al Señor y sé salvo hoy. Hasta aquí con las alabanzas, gracias. Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener el servicio dominical y juntos escuchar la palabra. Voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante, hay mucho espacio para ir avanzando de manera ordenada. También todos los hermanos que tal vez tienen sus celulares, ponerlos ya desde ahora, ¿no? En apagarlos o en modo vibración. Si tienen alguna dificultad, alrededor están los hermanos de recepción, quienes les van a ayudar. Amén, hermanos. También recordar a todos los hermanos que después del culto tenemos reuniones por grupo, ¿sí? Grupo de adolescentes, jóvenes, tercera edad, casados y casadas. Pedirles a todos, ¿no?, que no se vayan, sino también participemos de las reuniones. Amén, hermanos. Amén. Entonces voy a invitar al diácono Fortunato en esta mañana, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia para escuchar su palabra. Te agradecemos, Señor, por la iglesia, por el siervo, por el pastor. Este tiempo, Señor, nosotros podemos escuchar tu evangelio. Nuevamente, Señor, nuestro corazón podía revivir. Te agradezco, Señor, por los hermanos que aún no llegan, Señor, usted mismo puede traerlos, Señor, para que juntos podemos alabar y glorificar tu nombre. Te agradecemos, Señor, por los hermanos que están en la iglesia también, Señor, hoy día. Señor, usted nos puede a cada uno de ellos, Señor, abrir sus corazones, Señor, para escuchar su palabra. Si usted no nos da su corazón, ¿cómo podríamos escuchar? Nosotros mismos queremos avanzar por nuestra vista, pero, Señor, con tu vista podemos avanzar, con tu palabra y con tu promesa podemos caminar, Padre. Te agradezco, Señor, por el evangelio que usted nos ha dado. Usted nos ha dado ese nombre santo y perfecto delante de ti, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos, Señor. También hoy día también, Señor, usted puede usarlo al pastor. De su boca puede salir tu palabra, Padre. A cada uno de los hermanos podemos oírlo, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos por todo esto, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, por la gracia del Señor, vamos a tener, sí, el servicio dominical, orando juntos y escuchando la palabra. Amén, hermanos. Hoy también Dios va a hablar a nuestros corazones, ¿sí? A través de su palabra podemos recibir la esperanza, sobre todo, ¿no? Lo que más hace falta en nuestro corazón, porque en la semana, ¿no? Hay mucha situación de dificultad y es una guerra espiritual la que día a día luchamos, ¿cierto? Por eso, con más razón, necesitamos escuchar la palabra. Por eso voy a pedir a los hermanos que puedan ir apagando sus celulares, ¿sí? Para no tener interrupción en este momento especial. Entonces, los hermanos que desean ahora, hallando la gracia delante de Dios, pueden salir y compartir cómo Dios está trabajando en nuestras vidas, hermanos. Amén. Sí, adelante. Buenos días, hermanos. Sí, bueno, hay muchos hermanos creo que no me conocen y, bueno, una mayoría creo que sí, ¿no? Mi nombre es hermana Vilna, ¿no? Soy de la zona 2 de Villa Fátima, ¿no? La célula. Y, bueno, quiero agradecer al Señor, ¿no? Porque Dios me da la gracia, ¿no? De poder este tiempo recibir quizás, ¿no? La guía de la iglesia, los siervos, ¿no? Pero antes quisiera compartirles un libro de la Biblia, en San Juan capítulo 8. San Juan capítulo 8, el versículo 19. Dice: Ellos le dijeron: "¿Dónde está tu Padre?". Respondió Jesús: "Ni a mí me conocéis, ni a mi Padre. Si a mí me conocieseis, también a mi Padre conoceríais". Sí, no sé cómo empezar, pero de verdad, ¿no? Este tiempo Dios me enseña, ¿no? De verdad, yo todo este, aunque estoy muchos años acá en la iglesia, pero una cosa Dios me enseñó este tiempo, ¿no? Yo me preguntaba en mi corazón, ¿no? ¿Cómo, por qué Dios no trabaja, no? ¿Por qué Dios no trabaja si estoy tantos años, tanto tiempo en la iglesia? Pero yo me sentía que, ¿no? Dios no trabaja en mi corazón, ¿no? Y de verdad, ¿no? Mirándome, cada vez yo me miraba y decía: "Pero todos avanzan, ¿no? Pero yo no avanzo nada". Y de verdad, mirándome mi forma, mirando mis defectos, ¿no? Y mi vivencia, en mi corazón solamente decaía y decía: "Mejor me quedo así, ¿no?". Y vengo, ¿no? Cada vez que hablaba con los pastores, y yo me siento, ¿no? Que lo tiraba, ¿no? Una cosa me di cuenta este tiempo, ¿no? Aquí dice: "Si conocerías a mi Padre, ¿no? También, si me conocerías a mí, también conocerías a mi Padre", dice Jesucristo, ¿no? Entonces, yo mucho tiempo he escuchado y muchas veces he escuchado, ¿no? Decía que Dios se revela a través del siervo, dice, ¿no? Dios nos habla a través del siervo. Entonces, aunque yo tenía esa palabra en mi corazón, pero en la práctica no lo realizaba, ¿verdad? Entonces, cada vez que misionera o pastor me exhortaba, me hablaba, ¿no? Hasta aquí nomás, y salía de la puerta y lo tiraba, ¿no? Porque decía: "Ellos no me entienden, ¿no? Ellos no saben", ¿no? Entonces, mirando así, solamente mi corazón tenía, ¿no? Enojo conmigo misma. Pero mirando esta palabra decía: "Ah, de verdad, ¿no? Si yo creo en Dios, ¿no? Si yo creo en Jesucristo, también creo en su Padre", ¿sí? Entonces, este tiempo también, ¿no? Si yo creo en el siervo, también creo la palabra de Dios, ¿no? Entonces yo miraba antes, solamente ellos son pastores, ¿no? Son personas como yo, pero este tiempo Dios me hablaba, ¿no? Yo solamente, sí o sí, no hay otro camino, yo solamente te puedo hablar a través del siervo, ¿no? Ah, de verdad, ¿no? Por el siervo, ¿quién me habla? Es Dios. Pero yo en mi corazón decía: "Él es un hombre más", ¿no? Misionera solamente miraba el carácter de ella. Aquí con los jóvenes, ¿no? Yo una vez dije: "Misionera, ya no quiero participar con los chicos, ¿no? Con los jóvenes". Entonces ella me dice, ¿no? "Usted tiene que seguir con ellos", ¿no? "A ver, yo no quiero", ¿no? Entonces, aunque yo soy muy, no sé, me llevo muy bien con ellos, ¿no? Realmente soy una persona muy rebelde, ¿no? Mire, con los jóvenes, De todos los jóvenes parece que yo soy la oveja negra, ¿no? Los chicos también me conocen, ¿no? Entonces yo miro y digo: "Ah, ¿por qué yo tengo que seguir, no?". Otra joven venía y me dice: "Ay, yo ya no quiero participar", ¿no? Entonces ya se va, ¿no? Pero, y yo decía: "Pero ¿por qué yo tengo que seguir ahí con los chicos? Yo ya no quiero". Pero sin querer también obedecía lo que dice pastor, misionera, ¿no? Y sigo con ellos, ¿verdad? Pero de verdad este tiempo Dios me permitía esta palabra, ¿no? Dice: "Ni a mí me conocéis ni a mi Padre. Si a mí me conocieseis, también a mi Padre conocerías", ¿no? Ah, de verdad, ¿no? Si yo conozco el corazón del siervo, entonces estoy conociendo también el corazón de Dios, ¿verdad? Cuando yo menosprecio al siervo, menosprecio la palabra de Dios, ¿no? Entonces siempre el misionero me decía, ¿no? "Tú botas mi palabra", dice, ¿no? Ay, pero yo decía: "Pero qué palabra", ¿no? Así. Y, pero de verdad, ¿no? Este tiempo viviendo así miraba, ¿no? Ah, realmente cómo ellos tienen interés en mí, ¿no? Un día me hizo reflexionar una cosa, ¿no? No sé, algunas hermanas estaban aquí en el Día de la Madre, ¿no? Apareció dos tortas, pero ni siquiera los jóvenes habíamos preparado, ¿no? Entonces le cantamos y estábamos sorprendidos los chicos, ¿no? Y ahí misionera hizo un comentario, ¿no? Porque antes de eso, yo tuve comunión con misionera unos meses antes y yo le hablaba a mi corazón y ella me decía, tuve comunión como menos de 5 minutos, ¿no? Entonces ella me dice: "¿Ya qué más quieres decir?". Me dice: "Nada más". "Ah, ya. Ahora voy a hablar yo", dice, ¿no? "¿Sabes, Vilna?", me dice, "Dios ya te dejó a ti", me dice. Ay, yo decía, me traía así, ¿no? "Y también yo ya te he abandonado", me dice. Y de verdad, hermanos, escuchar eso para mí era, realmente era muy duro, ¿no? ¿Cómo que Dios me ha abandonado, no? Y yo miraba mi corazón y decía: "De verdad, ¿qué ha pasado, no? ¿Qué hice?". Así como, así me quedé en blanco, ¿no? Y de verdad miraba y decía: "¿Y ahora qué hago?". En mi corazón miraba, ¿no? Una cosa: "Ah, mejor me voy, me escapo, ¿no? Mejor me voy y ya no regreso a la iglesia porque creo que yo ya, pues, ya no tengo solución", ¿no? Así, entonces, porque yo ya le cansé a Dios, ya le cansé ahí a los siervos, ¿no? Entonces, saliendo, ¿no? Yo estaba estudiando, ¿no? Y de verdad camino ahí y yo decía: "No, ¿qué hago? ¿Regreso o ya no?", ¿no? Solo me dijo eso y me salí, ¿no? Y de verdad, pero veo que aquello, ¿no? Fue muy bueno para mi corazón porque miraba y decía: "Ah, Señor, ¿qué voy a hacer afuera? ¿No? ¿Qué voy a hacer si yo abandono la iglesia, no?". De verdad, esa palabra parece malo, ¿no? Qué mala la misionera, ¿no? ¿Por qué así le ha botado? Pero yo miraba y decía: "Señor, ¿dónde voy a ir, no? ¿Qué voy a hacer?". Entonces, caminando, ¿no? Me encontré con una hermana y la hermana me hablaba, ¿no? Me reflexionaba, ¿no? Y me decía: "Hermana, ¿quiere llorar? Llore nomás", ¿no? Entonces, caminando así hablaba, ¿no? Pero de verdad, decía, cuando llegó el Día de la Madre, luego, una cosa me hizo pensar, ¿no? Misionera decía: "¿Saben? Día de la Madre es todos los días", dice, "pero ¿por qué solamente hoy día se acuerdan?", dice, ¿no? Y yo decía: "De verdad, ¿no? ¿Qué es Día de la Madre?", decía a los jóvenes, ¿no? Y yo decía, nunca me había hecho esa pregunta, ¿verdad? Pero misionera decía: "Es que ustedes puedan aprender a creer y a oír", dice, ¿no? Entonces, ese día vi, ¿no? Ah, de verdad, ¿no? Ella es una madre realmente para nosotros, ¿no? Y cómo yo de una madre puedo desconfiar, ¿no? Yo creo que los papás nunca tienen algo malo, una mala intención para sus hijos, ¿verdad? En ese momento pensé, ¿no? Ah, de verdad, misionera y pastor realmente aman mi alma, ¿no? Aunque en mi carne así, ¿no? Y me dolía mucho, ¿no? Yo le dije: "Misionero, usted fue muy dura al hablarme así", pero me dijo: "Solamente yo te dije la verdad", dice, ¿no? Y escuchando eso, miraba, ah, de verdad, misionera realmente me ama, porque ella es una madre para mí, ¿no? Y ese día podía agradecer a Dios, ¿no? Pero sin querer escuché eso, ¿no? Entonces, yo miraba, ¿no?, cómo Dios trabajaba en mi corazón y yo pensaba, ¿no? Misionera ya no me quiere hablar, ¿no? Es horrible cuando alguien te ignora, ¿verdad? Pero yo decía: "Ella es mi mamá, entonces tengo que seguir escribiendo". Le escribía, le escribía. Solo me leía, ¿no? Pero miraba, pero por lo menos me ha leído, ¿no? Y decía: "Misionera, ore, ore". Y yo decía: "¿Cuándo voy a hallar gracia de Dios, no?". Desde aquel día que misionera me había hablado así, ¿no?, que Dios me había dejado, ¿no? Todos los días, gracias a eso, podía orar, ¿no? Decía: "Señor, tengo que volver a hallar la gracia de Dios, ¿no? Tengo que volver a hallar la gracia de Dios y también gracia de los siervos", ¿no? Entonces, pasando así, podía ver, ¿no? Un día decía: "Yo voy a quedarme así, ¿no? Voy a quedarme solita, porque ya, ¿para qué quiero? No, no quiero nada". Y yo tenía un dinero, ¿no? Y decía: "Mejor me lo gasto, ¿no? Porque ya, ¿para qué? Mejor gasto, como, me compro todo así", ¿no? Y de verdad, ¿no? Este tiempo podía ver, ¿no? Yo decía: "No me quiero casar, ¿no? No me quiero casar, porque ya me cansé de pedir", ¿no? Y también con misionera y pastor, creo que nunca lo voy a lograr, ¿no? Así. Entonces, miraba y decía, de verdad, cada día oraba. Hay muchos jóvenes, ¿no? En el culto nosotros siempre hablamos de eso, ¿no? Entonces decía: "Ay, el hermano necesita, ¿no? Él pide en testimonio de los jóvenes, yo quiero casarme", dice, ¿no? Entonces yo decía, cada día he estado orando por un hermano que ya sabemos nosotros, ¿no? Oraba, oraba, ¿no? Hay muchas hermanas, cada día oraba, ¿no? Y una palabra decía: "Señor, ¿no? Tú has dicho que no es bueno que el hombre esté solo", ¿no? Entonces, oraba por los hermanos, pero nunca he orado por mí, ¿no? Y de verdad, ¿no? Este tiempo Dios me da la gracia también para poder casarme, ¿no? Así. Pues les voy a compartir otro versículo, así para acabar rapidito. En Génesis capítulo 8 o capítulo 2, el versículo 8. El versículo 18 dice: "Y dijo Jehová Dios: No es bueno que el hombre esté solo, le haré ayuda idónea para él", dice, ¿no? Esta palabra, yo solamente con esta palabra oraba para otros jóvenes, ¿no? Entonces, pero un día en mi célula tuvimos recién hace poquito, ¿no? Seminario, ¿no? Y pastor compartió el día 1, 2 y 3, ¿no? De la creación. Y él decía, ¿no? Todo el primer día compartió del día 1, ¿no? Y hablaba. Y también tocó esto, ¿no? Este versículo. Y yo decía: "Ah, creo que también esta palabra es para mí", así, ¿no? Y de verdad, ¿no? Decía: "Ah, ¿será para mí esa palabra?". Aunque yo todos los días estoy orando por otros hermanos, ¿no? Por otros jóvenes. Pero esta palabra miraba, pastor repetía, ¿no? Y muy bonito compartía ese día. Y yo decía: "Ah, debe ser para mí", ¿no? Así. Entonces, al día siguiente, Dios me permitía, ¿no? Escuchar también que Dios quiere permitirme para formar también una familia, ¿no? Entonces, ah, ¿cómo tan rápido, no? Así llegó. Un día antes agarré esta promesa, ¿no? Esta palabra, y al día siguiente Dios me permitió también escuchar esto, ¿no? Y de verdad, hermanos, tengo mucho, mucho agradecimiento con el Señor. Hay muchos hermanos que casi toda la iglesia me conoce, ¿no? Ustedes saben cómo soy y realmente soy muy, muy defectuosa, ¿no? Pero todo eso, hablando con los pastores, con misionera, me decía: "Aún a tu oído ha llegado cosas malas, ¿no? Entonces, pero aún eso es muy bueno para ti, porque eso te ayuda a buscar al Señor, ¿no? Entonces, poco a poco escuchando, ¿no? Hablando con misioneras y conociendo, puedo ver, ¿no? Ah, de verdad, Dios tiene misericordia, ¿no? Entonces, hablando con los jóvenes, decía, de verdad, aunque yo soy un mal ejemplo, pero de eso también se puede aprender, ¿no? Entonces, a una hermana me decía: "Ah, si tú, Dios te permitió así, entonces también Dios va a permitir para mi hijo, ¿no?". Entonces, estoy muy, muy agradecida con el Señor porque de verdad Dios me permite así y voy a casarme con un hermano de México, ¿no? Entonces, también el hermano vive allá en Estados Unidos, ¿no? Entonces, yo miraba, ¿no? Y decía: "¿Por qué, Dios, me vas a llevar hasta allá?". Ah, Dios sabe por qué lo hace así, ¿no? Entonces, porque si fuera aquí, creo que yo me voy a escapar, ¿no? Pero veo, ¿no? Ah, Dios todo ya ha preparado, ¿no? Dios conoce muy bien quién es Vilna, ¿no? Entonces, más que ustedes, creo que Él me conoce mejor, ¿no? Entonces, yo veo, ¿no?, que Dios tiene misericordia y solamente les ruego que ustedes puedan orar también, ¿no? Puedan orar para que salga la visa y salga todos los papeles. Entre tanto que pasa eso, yo voy a estar aquí, ¿no? Y quiero disfrutar y aprender, ¿no? Porque yo veo que de verdad no, me falta mucho, ¿no? Y aunque estoy tantos años en la iglesia, pero veo que no sé nada, ¿no? Entonces, Dios me va enseñando así, y gracias porque ustedes han podido orar también por mí. Eso es todo. Sí, muchas gracias. Vamos a orar, sí, por la hermana Vilna también. Y este tiempo Dios nos permite la gracia. Entre los hermanos, ¿alguien más desea testificar? Aún hay 5 minutos. Adelante. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanas, hermanos. Sí, me tengo que apurar. Quiero dar gracias a Dios hoy día porque este tiempo que soy parte del coro, ¿no? Dios ha trabajado mucho en mi corazón. Tan solo con apoyar mi venir a la iglesia nada más. Y recibir la guía nada más. Hay una palabra que está en San Lucas 18:9, dice: "Jesús le dijo: Hoy ha venido la salvación a esta casa, por cuanto él también es hijo de Abraham". Hace unas 2 semanas, evangelista Rodrigo de Sucre me escribió y me dice: "Hermana, estoy en Potosí. Y mire", me dice, ¿no? Y me manda una foto de mi tío. Mi tío es pastor, bueno, era pastor, había cerrado su iglesia, es pastor en Potosí. Pero yo siempre lo veía como mi tío y cada vez que le invitaba a los congresos de líderes cristianos, él nunca quería escuchar, nunca quería nada, ¿no? Pero cuando a veces iban los evangelistas o los seminaristas por viajes sin dinero, entonces les decía: "Vayan a buscar a mi tío". Entonces decía: "Van a ir dos", y los recibía, ¿no? Pero algo importante me decía evangelista Rodrigo, ¿no? "Estoy con pastor Zenón", así. Por primera vez en la historia de mi vida había yo reconocido que mi tío es pastor, ¿no? Y más aún, ese viernes que nuestro pastor estaba en Potosí, ¿no? Mi tío había organizado todo para que él pueda compartir la palabra. Entonces organizó un local, él estaba alabando y yo podía dar gracias a Dios porque esta palabra, ¿no? Hoy ha venido la salvación a esta casa. Pero teniendo comunión con el siervo también, yo le comentaba a pastor que mi mamá está delicada y tiene ya 80 años, ¿no? Y me dice: "Hay que visitar a su mamá. Ella tiene que recibir el evangelio". Desde que él me dijo, fue como una sentencia para mí, ¿no? Y decía: "¿Cómo les digo? Mi casa son tan católicos, tan cerrados, ¿no? Mi misma mamá reza el rosario una vez por semana". Decía: "¿Cómo, Señor, cómo?". Pero yo tenía que avanzar con esa palabra, ¿no? Un fin de semana, el último fin de semana que estuve cuidando a mi mamá, ¿no? Yo la veía así como que cerraba sus ojos y decía: "Ahorita se me va mi mamá". Y oraba a Dios, ¿no? Él no podía dormir, le decía: "Señor, por favor, permítele pasar la noche. Ella tiene que escuchar el evangelio", ¿no? Como decía hermana Vilma hace un ratito, si yo no obedezco la voz del siervo, que es la voz de Dios a través del siervo, porque ellos son canales, son voces de Dios. Y también nosotros somos instrumentos del evangelio, más aún ellos. Entonces yo decía: "Señor, yo no estoy obedeciendo, yo no estoy avanzando, sí tengo ya la guía y no estoy avanzando así". Entonces vino el seminario de pastor de China, ¿no? Y yo tenía que hablar con seminarista Marlene, hasta que la llamé y le dije: "Seminarista, ¿cuándo cree que pastor pueda visitar la casa de mi mamá?". Entonces me dijo, el miércoles terminaba el evento, me dijo: "El jueves". "El jueves, sí, ¿a qué hora?". Y yo decía: "El jueves, ¿cómo salgo de la oficina?". Sí. Ya estaba con muchos pensamientos y hablé con mi hermano José Luis, le dije: "José Luis, necesito que me ayudes a recoger a los pastores y dejarlos en la casa de la mamá". "Va a ir, pastor". "¿Va a ir?". "Sí, más bien es el más amplio, ¿no?". "Ah, está bien", me dice, "pero estoy resfriado, me tengo que hacer la prueba del COVID". Entonces, así pasó y yo decía: "¿Qué hago?". Quería pedir permiso un día de vacación y mi jefe me dijo: "No puedo. Entonces, deme medio día", así. "Deme medio día, por favor. Mi mamá tiene que recibir al siervo". Le dije todo, le expliqué todo. Y me dijo: "Está bien. Pero mañana viene". "Sí, no hay problema, o sea, pero necesito el mediodía", así. Entonces, mi mamá no sabía nada de eso, ¿no? Entonces, ya había pasado dos pasos, ¿no? Ya tenía la hora, ya tenía la vacación. Y ahora me faltaba decirle a mi mamá. Bajé directo al almuerzo de Senkata, llegué más bien, ¿no? A almorzar con mi mamá. Y se sorprendió mucho, ¿no? Y le dije: "Mamá, mamá, hoy va a venir el siervo a compartirte la palabra y a orar por ti", así. Y mi mamá me dijo: "Qué bien, hija. ¿Qué le vamos a invitar?". ¡Ah! Gracias, Señor. Entonces, desde ese momento, ¿no? Yo no sabía ni qué invitarle al siervo, si caliente, frío, no sé, bah, vamos a hacer esto con hermana Marcelina, que este tiempo, ¿no? Bendito sea Dios, ella está acompañando a mi mamá, ¿no? En la mañana hasta las 4 de la tarde, y ella le está compartiendo la Biblia, ¿no? Le está compartiendo. Entonces, debe ser desde marzo que ella está, entonces, como Juan el Bautista, ¿no? Fue preparando el camino así, ¿no? Orando y compartiéndole la palabra. Entonces, el día jueves llegaron los siervos a la casa de mi mamá y pastor compartía de una manera tan, tan preciosa, ¿no? Que mi mamá escuchaba tranquilamente la palabra, ¿no? Y cuando el siervo se fue, me dijo algo que muy importante, ¿no? Mi mamá. Porque a veces pierde la memoria, ¿no? A veces se pierde, a veces vuelve así. Me dijo: "Hija, ya estoy lista", me dijo así. "Ya puedo irme hoy día o cuando Dios quiera, pero ya estoy lista". Y eso me tranquiliza mucho el corazón, ¿no? Me decía: "Ojalá vengan a visitarnos otra vez". Sí, voy a coordinar nada más. Entonces, eso quiero agradecer hoy día al Señor, ¿no? Y quiero también testificar cómo cuando uno une el corazón con Dios, con la palabra, con la iglesia, con los siervos, Dios puede trabajar. Porque aunque yo tenía mucho pensamiento hasta ese momento, otra vez ayer me hacía recuerdo, ¿no? Cambiando los canales, ¿no? Viendo Cristo TV. ¿Qué decía el pastor ayer? Desechen su pensamiento, desechen su pensamiento, solamente reciban la palabra de Dios, solamente avancemos por la palabra. Entonces, también este tiempo, ¿no? Que doy la gloria a Dios por este gran milagro, ¿no? Que también con mi padre fue Dios fiel con esa palabra que dice: "Tú y tu casa serán salvos, si verdaderamente crees en el Señor Jesucristo". Mi papá estaba en el hospital y en ese tiempo también hubieron seminaristas que compartieron el evangelio con mi papá. Por eso también yo quiero volver a invitar, ¿no? A que seamos parte del coro, varones y mujeres, no importa la edad, porque a Dios lo que le agrada es el corazón dispuesto, ¿no? Hay una palabra que dice en Filipenses 2:13 dice: "Porque Dios es el que en vosotros produce así el querer como el hacer por su buena voluntad", ¿no? Estoy orando también porque Dios nos permita, ¿no? Un misionero temporal o una misionera temporal de Corea que venga y nos enseñe música, ¿no? Aunque ahora tenemos una maestra que viene los miércoles, ella sabe de música y ella nos enseña, ¿no? Entonces, realmente es una gracia, ¿no? Que voluntariamente ella esté llegando y también ella esté escuchando el evangelio, ¿no? Es una joven muy preciosa, yo espero que también ella pueda ya conectar con la iglesia, ¿no? Por eso, no se preocupen, ¿no? El Señor tanto pone el querer como el hacer. Solamente abramos nuestro corazón para todo lo que Dios nos permita, ¿no? Puede ser el coro, kiosco, puede ser tantas áreas hay en la iglesia, ¿no? Que necesita de cada uno de nosotros. Como decía misionera, el coro, ustedes no sirven al coro. El coro les sirve a ustedes, sí, porque me permite, ¿no? Orar más al Señor, acercarme, pedir su misericordia. Nosotros no tenemos la capacidad, pero Él está trabajando en cada una de nosotras, en cada uno de nosotros. Eso quería compartir y doy gracias a Dios hoy. Muchas gracias. Y de verdad es muy cierto, hermanos, todo lo que Dios nos permite aquí en la iglesia es especialmente para nosotros, porque gracias a eso nosotros también podemos recibir la gracia delante de Dios, ¿no? Entonces yo les invito a todos los hermanos también que sean parte, se conecten con la iglesia. Hay diferentes áreas, si bien no sabemos, pero podemos aprender. Todo se puede, hermanos, por el evangelio. Amén. No importa si no sabemos tal vez manejar una computadora o algo así, pero Dios va a dar sabiduría, ¿no? Entonces, ese amor van a descubrir cuando el corazón se conecte con la iglesia. Amén, hermanos. Esta mañana yo voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Mientras se va preparando, también quiero dar algunos anuncios. Una vez más, recomendar a todos los hermanos. Hay lugares vacíos, hermanos, a su alrededor, tal vez, por favor, poder recorrer para dejar libre, ¿no?, las zonas de ingreso para que los hermanos puedan acomodarse libremente y no causar interrupciones. También pedir a los hermanos que puedan ir apagando sus celulares, ¿sí?, para no causar interrupciones durante el culto. Importante también, durante la prédica, hermanos, sobre todo evitar movernos. Amén, hermanos. Esa parte también, por favor. Y también quiero saludar a los hermanos que están escuchando el servicio dominical a través de Jerusalén Radio, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catruluni, Rurrenabaque y Riberalta. Entonces, así, hermanos, esta mañana juntos, preparando nuestro corazón, vamos a dar tiempo más adelante a la palabra. Amén, hermanos. Amén. Entonces vamos a invitar al coro del grupo Canto de Esperanza, que nos van a interpretar dos alabanzas. Este es el "Este mundo acabará" y "Anhelo el cielo". Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Hola, sí, sí. Hola, hola. Hermanos, muy buenos días. Hola, hola, hola. Por la gracia de Dios también, Dios nos permite tal vez en esta mañana también alabar su nombre. Y hace un tiempo atrás, yo me acordaba un poco de esta situación, ¿no? Cuando hacíamos un grupo así con los hermanos casados, juntamente con diácono Parrado, diácono René Calle y muchos otros hermanos más, ¿no? Y hoy en esta mañana también, de alguna manera, así nosotros un poco obedeciendo también a la palabra que pastor dijo, ¿no? Más que todo a los dos jóvenes que están aquí, tienen que empezar a cantar, dijeron, ¿no? Entonces, nosotros también, solamente por la fe, preparamos, ¿no?, estas dos alabanzas y para que ellos también puedan empezar ya también a cantar, ¿no? Esta alabanza que dice: "Anhelo el cielo". Cambiamos la pista, por favor. Anhelo el cielo. No es ese. Sí, la otra. Sí, un poco de percances también, ¿no? Tenemos. Hola, hola, hola. Hay un lugar en el cielo. Y hay un lugar en el cielo, iluminado de amor, donde ángeles cantan alabando el nombre de Dios. Quiero llegar a mi dulce hogar, donde no hay maldad, solo hay paz, no existe el miedo. Allí en el cielo. Y ahora yo debo alistarme, debo prepararme para ser parte del cielo. Es lo que anhelo, oh mi Jesús. Anhelo el cielo. Hay un lugar en el cielo donde habré de morar y saber que allá todo gozo será, pues Jehová conmigo estará. Hay un lugar en el cielo donde no hay oscuridad, pues Jesús es quien guía, la ciudad ilumina con su poder. Quiero llegar a mi dulce hogar donde no hay maldad, solo hay paz, no existe el miedo. Allí en el cielo. Y ahora yo debo alistarme, debo prepararme para ser parte del cielo. Es lo que anhelo. Es lo que anhelo. Anhelo el cielo. Quiero ir, Señor. Quiero ir, Señor. En el cielo por siempre vivir y cantar y alabar junto al coro del sol celestial. Quiero llegar a mi dulce hogar donde no hay maldad, solo hay paz, no existe el miedo. Allá en el cielo. Allá en el cielo. Y ahora yo debo alistarme, debo prepararme para ser parte del cielo. Es lo que anhelo. del cielo. Mil veces te he fallado y más, y sigues amándome. Sé que yo muchas veces te ignoré y me alejé de ti, pero a pesar de todo tú sigues conmigo. Tu amor no tiene condición. No quiero perder la fe en ti. No sueltes mi mano, mi Señor. Y si caigo otra vez, levántame. Sé que solo contigo venceré. No quiero apartarme de tu amor. No quiero fallarte ya no más. Y cada vez que me hunda, sácame. Solo con tu poder yo venceré, Jesús. Mil veces te he fallado y más, y sigues amándome. Sé que yo muchas veces te ignoré y me alejé de ti, pero a pesar de todo tú sigues conmigo. Tu amor no tiene condición. No quiero perder la fe en ti. No sueltes mi mano, mi Señor. Y si caigo otra vez, levántame. Sé que solo contigo venceré. No quiero apartarme de tu amor. No quiero fallarte ya no más. Y cada vez que me hunde, sácame. Solo con tu poder yo venceré, Jesús. No quiero perder la fe en ti. No sueltes mi mano, mi Señor. Y si caigo otra vez, levántame. Sé que solo contigo venceré. No quiero apartarme de tu amor. No quiero fallarte ya no más. Y cada vez que me hunda, sácame. Solo con tu poder yo venceré, Jesús. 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 Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y ahora vamos a tener la presentación del coro Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas de los nuevos himnarios. El himno número 232, Gloria del cielo mi alma llenó. Y también el himno Gracias por amarme de verdad. Entonces, hermanos, también una vez más voy a saludar a los hermanos que están escuchando Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades, Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Mandarles un fuerte abrazo a distancia y esperando que Dios hoy también bendiga a todos nosotros y también a los oyentes de la radio. Ahora, hermanos, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Cuando recuerdo el momento que estabas en la cruz, y al verte ahí azotado, me inunda una gratitud y no encuentro palabras cómo expresar. Mejor dejo a mi corazón, que no puede callar. Gracias por amarme de verdad, por ocupar mi lugar. Gracias por tu gran fidelidad, por tu amor que mi vida cambió. Cuando nadie me amaba, tú me aceptaste así. Tú me enseñaste el camino, no te importó mi vivir, y no tengo palabras cómo expresar. Mejor dejo a mi corazón, que no puede callar. Gracias por amarme de verdad, por ocupar mi lugar. Gracias por tu gran fidelidad, por tu amor que mi vida cambió. Tú me enseñaste el amor y tu verdad me atrapó, y ahora sé que mi vida es nueva. Gracias por amarme de verdad, por ocupar mi lugar. Gracias por tu gran fidelidad, por tu amor que mi vida cambió. Gracias por amarme de verdad, por ocupar mi lugar. Gracias por tu gran fidelidad, por tu amor que mi vida cambió, por tu amor que mi vida cambió, por tu amor que mi vida cambió. Amén, hermanos. Muchas gracias al coro Nueva Alegría. Y esta mañana, hermanos, todos juntos, sí, vamos a escuchar la palabra del Señor. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés. Adelante, pastor. Aski alwakïpanay, jila kullaka. Aski alwakïpanay, jichha alwatansti, ullart'añäniw jiwasaxa, aka Génesis 4 jalja, mä t'aqata amstaru jiwasaxa ullart'añäni. Ukanxa. Jikxatapxtati. Aka libro de Génesis, 4 jalja, mä t'aqat amstaru ullart'añäni. Chachasti Eva warmipampiwa mayachasxäna, warmisti usur jaqiptxarakïnwa, Caín wawapamp wawachasirakïnwa, ukatsti sarakïnwa, lluqall, jichhaxa mä lluqall wawanïxtwa, Tatitu churarakitu sasa. Ukharusti Evasti wawachasirakïnwa, Abel sat wawaparuraki. Jupasti Cainan jilapanwa, Abelasti oveja uywirirakïnwa, Caina yapu yapuchiriraki. Mä qawqha tiempo pasxatatxa, mä uruxa Cainaxa yaputpata achunakwa apanïna, Diosar ofrenda churañataki. Abelasti ovejanakpa suma lik'ïkisa ukwa apanirakïna. Ukat lik'ïkis uk apanirakïna. Ukhar susin lik'impach Diosar luqtarakïna. Diosasti Abelaruxa ukhamaraki ofrendaparusa sumwa katuqäna, ukampisa janiwa Caínaru ni ofrendaparus Diosax sum uñtankarakïn. Ukatwa Caínaxa wal colerasïna, uñaqapas mayjt'arakïnwa. Ukatsti Tatituxa sänwa: Kunatsa colerasta, uñaqamas mayjt'araki. Jumatixa kunatix askiki uk lurakasma ukkhaxa, janiti jach'a aptatanakarakisma. Ukampisa juma jan aski luratam laykuxa jucha jak'amankaskiwa jumar apnaqañataki. Munaraktwa ukampisa jumaxa atipjañamwa sasa. Mä uruxa Caínaxa Abelarux jilaparuxa sarakïna: Pampar sarañäni sasa. Kunatixa pampankasina ukkhaxa, Caínaxa Abelar jilaparuwa nuwjäna jiwañankama sasa. Kunaymananakawa jakawisanxa pasarakistu. Yaqhipanakaxa wali ch'amjamanaki, ukhamanaka. Wali jasakipï, jakañaxa wali k'uchiki, wawanakampi, esposampi ukhamaxa. Ukhamaxa, aka jakawinakasaxa wali kuna tuqisiñas utjixa. Aka Diosan arunakap ullart'kasinxa, wali jasakipï Diosan bendicionap katuqañaxa. Ukhamaxa ofrenda luqtkän ukkhax Diosaxa, juparuxa janipï katuqkänti, ukatpï colersïna aka Caín chachaxa. Abel jilaparus jiwayaraki, ukat Diosax sikt'ixa, kawkhankis jilamaxa sasa, janiw uñjkti sasa, sasaw säna Caín ukaxa. Caín chachas chiqpañans jiwayarakïnwa sullkaparuxa. Kunapachatix jan wal lurktan ukkhax chuym humillasiñ laykux janiwa wal colerasxa. Ukapachparakipï aka iglesia taypin ukhamaxa. Jumanakax janipuni qullq mayt'asipxamti. Kunatsa maynix mayt'asixa, kunatix janiw qullqinïkit ukat maynix mayt'asi. Kunapachatix mayt'ixa ukkhaxa, kunjamaraki nas yatisti, kut'ayxtat uksti sasa. Jani jiwasaxa Diosan wapastanxay sasa. Ukham mayt'asipxarapxi. Mayt'asipxi ukhama. Ukhamasti, kunapachatix jan kutt'ayañ munkxixa, ukkhaxa maynix exigixarakiwa, churxit, churxit sasa. Kunapachatixa sapa kuti mayxi ukkhaxa colerasxipï maynixa. Aka jakawinxa wali ch'amapï yaqhip cosasanakaxa, pero ukhamaruxa wali jasakiraki. Chaqarax ist'atanpï aka jilatanaka Canto Esperanza, ukhamaraki Nueva Alegría jupanaka kantki ukxa. Janiw jupanakakikiti, jan ukaxa utjarakipï, khitinakatixa katuqki hermanonakar, wali janinakaw utji. Aka Biblia tuqinxa ukhamarakiw arxayistu jiwasanakaru. Janiw maynik taqikun lurkaspati, jan ukaxa waljaninakapï taqikuna lurañänixa aka iglesia taypinsa. Kunapachatixa Diosaxa jawst'anxa Moisés chacharu kay monte Sinaí ukanxa, ukaxa mandamientonakpï juparuxa churanïnxa, kamachinaka. Uk churkasaxa uñist'ayarakïnpï aka tabernáculo sat ukxa. Ukatpï uka 40 mara, 40 urunakapï uka Moisés chachaxa uñjaskänxa, kunjamas lurata uka tabernáculo utaxa ukxa. Ukatpï Diosaxa saninxa, jumaxa uraqina ukxa lurt'am sasina. Ukat kunapachatix saraqankäna uka qullutxa ukxaxa, Ukaxa, jupaxa necesitanwa uka auto lurañatakixa, janiw sapak lurkaspänti. Ukhamaxa Diosawa ukxa churarakïn, kawkïrin jaqinakasa uka utxa lursuspa ukanaka. Ukhamapï aka kunjamsa aka kant'irinakax kant'apki suma yaqhipaxa, ay ukhama. Kunjam sumanakax amayawxta sumt kant'apxi. Kunjams kant'apchi, jan ukaxa Diosapi uka churarakixa uka talento. Taqi kuna lurañansa ukhama, uka pachparakiwa. Ukhamaxa jiwasaxa thaqtañäni. Yaqha libro Éxodo. Éxodo capítulo 25, jaljapaxa 25, t'aqapaxa 8. Nayatakisti mä qullana utjäwi lurarapxitata. Ukham nayaxa jakañaxataki sarakiwa. Lurarapipxita sänwa Diosaxa, nayaxa ukanwa jakaxa sarakïnwa. Ukhamaxa, ukan utjanxa, ukhapï wali qullaña utanxa aka llätunkanx kamsisa, ukampisa uka utjäwxa, ukhamaraki taqi nayampsa, kunjamtixa nayax uñacht'ayäkama, ukhamarakwa luräta sasa. Ukhamasti Diosaxa uñacht'ayanïnwa, kunjam lurañapäkäntixa ukxa. Ukatpï Moisés chachaxa 40 urunakaxa uñjaskänxa. Ukanakxa ukat amuyuparusa apaqtanïnxa. Monte Sinainxa paninikïnwa khitinakänsa. Dios awki ukankaskänxa. Kuns ist'änx Moisés chachax uk janipï yatipkäntixa. Israel lankir jakirinakaxa. Kunapachatixa saraqanxäna uka monte ukat arsüna jupanakaruxa, kuntix uñjankän ukxa. Ukhapï sänxa, kunjam lurañäkänti uka tabernáculoxa, ukhaw Diosaxa bendicionapis churarakstani sasina. Ukatwa Israel lankir jakirinakaxa ukhaw iyaw sasipkäna. Ukhaw amuyapxarakïn jupanakaxa. Aka Éxodo libro, 30 jalja, ukhamaraki ullart'añäni. 35. Kunjamtixa jiwasaxa parlktanxa, janiw mayniki lurkaspati uka tabernáculo ukxa. Ukhamaxa maynixa utjañapapuniwa yanapirinakaxa, khitinakatsa yanapani ukanakaxa. Kunatixa Moisés chachawa uñjanïna uka aka monte Sinaí ukanxa kunjamäkänti uka tabernáculo utaxa. Ukhamaxa Janiw Diosax uñtankakïnti, jupawa ukanak lurani sasi. Amuysa churarakïnwa Diosaxa ukat lurañapataki. Kunjamatixa ullart'ktamxa ukhamaxa, kamsisa, Diosan arunk'amanxa. Aka Betsabé ukaxa utjänwa amuyusa, ampa lurt'añcha yatirakïnwa. Ukhamarakiw Diosax ust'ani yaqhanakaru. Aholiab chacharusa Diosaxa apayanirikïnwa. Ukhamarakiwa Diosaxa kamsisa aka kunjamasa, aka Betsabé chachapï yatichänxa uka mayniparu. Ukhamasti, aka paninipï wali amuyt'anïnxa, uka uta lurañcha yatipxarakïnxa. Ukhamarakiwa aka iglesia taypin jiwasanxa uñjsna. Janiw taqini wali suma lurañanak yatipkarakiti. Yaqhipasti yaqha kasta, yaqhipaxa ratukirakiw amuyt'ay ay ukhama. May yaqhipanakasti janiw sum yatkarakiti ay ukhama. Yaqhip hermanakax wali sum phayt'apxaraki, yaqhipaxa janirakiw ask phayt'apkarakiti. Ukhamapï aka iglesianxa may may luräwinakax utjarakixa. Kunjamtixa aka Biblian uñstki ay uka pachparaki. Kunsa churänxa, amuyt'äwi, kuna lurañapäkis ukanaksa. Jumanakax katuqapxaraktati ukham amuyt'äwinaka. Yaqhipaxa amuyt'ani wali sum yaqhipax irnaqt'añ yatipxaraki. Yaqhipaxa sumrakiwa kant'añ yatipxaraki. Yaqhipax thuqt'añ yatipxi ukhama. Ullart'askakiñäni Diosan arupxa. Aka Éxodo jaljapasti 36, ukhamaraki t'aqapaxa 2, ukhata juma ullart'apxam. Kamsisa. Ukhamaxa Diosaxa churanpi. Kunapachatixa purt'anipxi aka iglesia taypir ukhaxa wali taqikunwa lurt'añ munapxi. Wali suma lurt'añ munapxi, yaqhip jilatanakaxa iglesiar purt'anki ukhaxa kunasa ukat juk'ampi sumaspa. Jupaxa uka luräwinak yatirakipï. Kunas ukat walixa juk'amp askicht'aña. Kunapachatix coro Gracias ukax utjkixa, ukaxa jupanakaxa walpi askicht'ixa kuna instrumentonaksa. Uka piano satäkisa, ukanaksa jupanakaxa wal afint'apxi. Kunatix may maya instrumentonakampi igualt'añapawa. Ukapi afinañ sañaxa. Pachpa numeronïkiñapawa. Ukham afinipxi jupanaka. Kunapachatixa jan sum afint'apki uka instrumentonakapa. Ukaxa janipi sum ist'askitixa. Uka wali importantexa. Akaxa instrumentonaka wali suma ist'asiñapatakixa afinación ukpi lurapxi jupanakaxa. Jupanakax ukham afint'apxi, ukatwa jupanakaxa cantasipki. Amuyapxasmat jumanakaxa, jil kullaka. Ukhamarakipi jilatanakax jutixa aka iglesiaruxa. Kunaymana kasta talento. Yaqhipanakax cant'iri, yaqhipanakaxa aka yanapt'irisa jutapxaraki. Diosapi nar churitux aka amuyunak ukat lurañ munimanixa. Kunapachatix jumanakax ist'apxta, aka staff ukankapxi, kuna khitinakax yanapt'asipxi, uka tuqin, ukanakax sapa kutipi jan walt'ayapkitix, kunatsa jupanakax janipi suma afint'apkiti kunati lurañapäki uka. Kunatsa sapa kuti fallki. Jupanakaxa lurañak muni, lurañakwa muni, jupanakaxa alwat jutkasinsa, ukhama. Janiw jupanakaxa afint'añxa muykiti. Kuns nayraqatpacha jupanakax lurapxañapa. Wali sumpi lurt'apxañapa, alist'asipxañapa nayraqatax. Wakt'ayapxañapa suma. Mä chuymampiki. Kunjamtix qillqatanxa sapxixa, saskixa, Diosax uchänwa pachachir jupanakaxa wali sumwa irnaqapxäna. Jupanakax kunjams afinasipxarakpacha, amuyapxasmati. Kuntixa monte suni ukanxa paninki ukankapxänxa. Janiw khitis yatkän jupanakatxa. Kunjam lurañsa yatkänti tabernáculo ukxa. Kunjam lurañäkänsa ukxa janiw yatipkänti jupanakaxa. Tal vez Moisés chachax jan yatkchïnti luraña. Utanak kunjam lurt'añsa, jan kantañsa, ni thuqunch yatkarakchïnsa. Kunjamtixa Diosax uñist'aykäna. Ukatpï Diosaxa aka Bezalel, Oholiab jupanakxa khitinïnxa. Jupanakaw amuyunïna, kunjam lurañsa uk amuyapxarakïna. Ukatpï jupanakaxa ist'asinxa luran qalltapxänxa alwatpacha. Kuns qalltaxa lurañapa. Wali sum wawakt'ayañapa qalltaxa. Aka Moisés chachampiwa jupax parlthapiñapa suma wakt'ayañapa nayraqataxa. Kunatsa, kunjatsa aka ut luraskta, aka holocausto satäkisa, uka qawqha medidanisa, kuna materialampis lurañäni ukanakxa. Ukhampi jupanakaxa wakt'ayapxixa qallpachaxa. Kuntixa Diosat katuqki, ukxa jan ukhamarjam lurkaspka, kunasasa kamachaspa, kunasasa pasaspa. Jaywaxa uñxatañäni, kunasasa pasaspa ukxa, aka Éxodo libro, jaljapasti 39. T'aqapasti 42, ukhata ullart'apxam. Jikxatapxtati. Israelitanakasti taqi kunanaksa lurapxarakïnwa, kunjamtixa Tatituxa Moisesar lurasiskäna ukhamaraki. Taqini ullart'apxañäni, 43-kxa. Ukampis kunjamatix Tatituxa siskäna, ukhamarakjam lurapxatanakapa, uñjasinsti Moisesax jupanakaruxa bendecïnwa. Ukhamaxa Moisés chillax uñjänpi kunjamsa aka pachachaxa luraskäna aka tabernáculokxa. Ukhamaxa kunapachatix uñjkän ukhaxa kunjamätsa, kunjamas lurt'apxatayna uka kamsiskä Diosan qillqatam, kunjamtix Diosaxa munki ukham lurt'apxatayna jupanakax. Aka pachachaxa wali amuyunina lurañs yatipxarakïnwa. Pero janiw jupanakax kunjam lurañs yatipkänti. Kunatixa Moisés chichikiw yatïna kunjama lurañäkänti aka tabernáculoxa ukxa. Ukatpï jupanakaxa ist'änxa Moisés chacharux. Ukatpï kunapachatix tukt'ayxapxatayna ukhaxa Moisés chichax kunjams uñjänxa. Wali suma lurt'aptaxa. Ukhampuni lurañänxa aka utaxas. Wali suma. Diosan bendicionaps katuqapxarakim sasaw jupaxa sänwa. Ukhamaxa churarakïnwa yuspagarawsa. Moisés chachaxa Diosan bendicionapsa churarakïnwa jupanakaruxa. Aka iglesia pachpanxa uka pachparakiwa. Taqi kasta lurañanakaw utjaraki. Lurañ, wali sum lurañ muni maynixa aka iglesiatapin. Ukanpï Diosaxa bendicionsa churarakïnixa. Pero nayraqatax kun lurañapas sisa aka Diosan arunkapaxa, jupaxa wal aski wakicht'asiñapaw nayraqataxa. Kunjam wakicht'asiñapasa? Kunjamsa aka utxa lurañäni. Kuna materialankampisa Diosax kamsantam sasa jupanakaxa sikt'asipxa. Uka arca, ukanaksa kuna materialats lurt'apxañäni, kunjamänisa sasa, sasaw Moisés chachampixa parlt'apxän jupanakaxa. Ukatpï Moisés chachax sänxa, ukham akham lurapxam sasa. Ukapï wali suma wakt'ayapxänxa. Pachpa amuyumpiki. Kunapachatix jan wakt'ayktan nayraqatatxa, ukhaxa jan fracasiñänipï, janiw suma kunasa mistkaniti, kuna luräwisa. Pero jiwasatakix waljamakïskipï cantapki ukhax, pero mä suma yatxatatäki ukanakatakix janiw walïkit, janiw walïkit, janiw ukax cantäwisañäkaspat, jan ukax alik'akiw uxusipki sas, ukham jupanakaxa amuyapxaraki. Kunatix janiw nayraqatat jupanakax wakt'ayasipkänti. Aka wali importante jiwasanakatakix. Kunapachatixa wali sum lurt'apkatayna, ukhawa Diosaxa bendición churarakïna. Yaqhipanakax wali sum qawqhas lurt'asipki, pero janiwa Diosan chuymaparjam lurt'apkiti. Ukatpï uraspachaxa suyt'ayataxa jupanakaraw. Janiw walt'ayktati sas. Jan ukham luramti, akham luram satasa, jupanakaxa kulirxapxakirakiw. Ukatsti janiw mayampsa kunsa lurañ munapkarakiti. Jupanakax irnaqapxipï, taqi ch'amapampisa, chuymampisa. Pero janiwa Diosana chuymaparjam lurapkiti jupanakaxa. Kunjamti aka Biblianxa siski aka pä chachaxa, nayraqataxa Moisés chacharupï sikt'apxän kunjam lurañäkiti ukxa. Ukat kuns lurapxänxa, nayraqataxa wakicht'asipxänwa, wakt'ayapxänwa mä amuyuki. Ukatwa jupanakaxa lurañ qallantapxänxa, ukatpï bendicionanaksa jupanakaxa katuqapxarakänxa. Ukatwa bendiciones katuqapxarakïnxa, ukhamarakipï aka iglesia taypinxa, kunayman kast lurañanakaxa utjarakixa. Nayraqatpachax jiwasanakaxa wakt'ayañasaw janir kun lurkasax, amuyt'añasa, ukham lurañata, kuna lurañatakisa, ukatpï Diosan bendicionaps katuqarakiñänixa. Ukhamaxay jilat kullaka. Ichha alwatanxa jiwasaxa uñt'atanwa aka Génesis 4 jalja. Kamsiskuwanxa, kawkïrisa nayraqata yuritayna. Aka inchachapï nayraqatxa yuritaynaxa aka ukat, ukharuxa kawkïrins yuritayna aka Abel chacharaki. Kamsañs muni Abel ukaxa, ina ch'usaki sañ muni Abel ukaxa. Kuna mä samanakaspasa aykwarusti uñtasita. Jan kuna ina ch'usaruki. Ukhamaxa aka Caín chachaxa, kamsañs munixa, churata sas. Aka Caín chachaxa wali ch'amani, amuyt'ani ukhamänpi. Ukham. Caín chachaxa yanapchinsa tatap mamaparus. Pero aka urunak paskïpanxa jupaxa mä yapuchirïnpi, yapuchirïnaw jupaxa. Kunjamasa aka yapuchirïn jakäwipaxa, alwaw mistsu, jupaxa kuna satantani, kunakxa aptapiniraki kuna achunaksa, ukapi yapuchirixa. Kunjamatix aka Caín chachaxa yapuchirïn ukat kawkhansa jilapacha jupaxa pasänxa, yapunakapanpi. Jupaxa yapunakapanwa kuan saska, kunjamsa suma achunak apsurista sasa. Jupaxa ukanpi chuymapas ukankarakimpi yapunakapan. Ukampisa Abel chachaxa jilsurakïnwa jupaxa. Jupax kunansa mä uwijanak awatirinpi. Ukhamaxa walja tiemponak jupaxa pasänwa kawkhankansa. Uwijanaka awatiskäna. Walja pachanaka jupaxa. Kunjamatsa uwijanakaxa waljaptaspa sas, kunjamatsa wal ch'amantayirista uwijanakaru. Ukwa jupaxa amuyaskäna. Ukhamasti, kunjamtixa chuymapax amuyki ukhamaru jupanakaxa sartapxarakïna. Ukhamasti, Caín chachasti, achunakarakiw apsunïna, ukwa Diosarux luqtarakïna. Abel chachaxa ukhamarak, ukapachparakiwa, uwijanakwa apanïna, ukwa Diosarux luqtarakïnxa. Ukapampachanixa kunsa amuyapxänxa Diosaru ofrendak luqtapxän ukxa, Jupanakax amuyapxän Diosaxa, Diosaw yatitu naru kunjamtixa irnaqtxa ukxa, ukatwa nayax luqtaskta akanakxa sasa. Ukat jupanakax amuyapxän Diosaxa jiwasarux katuqstaniwa. Kuna bendicionanak suwaxt'äwinak churarakstaniwa. Wali aka jakawinxa waxt'äwinak Diosax churistani sas, ukham jupanakax amuyapxänxa. Kunapachatix luqtapkänxa aka ofrendanak ukkhax khitinkirsa Diosax katuqänxa. Abel chachankirpi ofrendapsa katuqarakïnxa. Caín chacharuxa jupaxa janipi katuqkäntixa. Ukhamaxa aka ulanxa jumanakax alwat purt'anipxsta aka Diosan utaparu. Khitinakas jumanakax jariqt'asisa, wali sum ist'apt'asis ukhama jutapxtaxa aka Diosan utaparuxa. Jumanakax inax amuyas wali sum kunanak lurt'anïkwa Diosaxa katuqtani, kuna waxt'äwinaks Diosax churitani sasina. Janisa amuykstana katuqañpun jan ukaxa jiwasax jutañatakix wakt'ayastanpi. Jumanakax aka pachachjamarakipi jumanakax wakicht'aniptax, Diosarux luqtañ ofrendañ munapxaraktax jumanakax. Kunjams jumanakax amuyapx Diosax katuqapxätamti luräwinakamxa, ukay rechazapxätamsa ukxa. Aka alwatanxa jumanakaru Diosax jan katuqapkiristam, uka kansa lurapxasma jumanakaxa. Alwat jutapxsta, Diosan arukaps ist'apxsta, pero Diosax jumanakar jan katuqapkiristamxa, ukkhax kunsa jumanakax lurapxasma, kuns lurapxasma. Kamsapxtasa. Ukhamaxa pasarakispa. Abel chacharjam katuqapxarakiristam ukkhaxa. Kunjamarakispasa. Kunatix Abel chachan ofrendapsa, juparusa katuqarakïnwa Dios awkixa. Jumanakax amuyapxtati, kun Diosax nar katuqitaspat janich uk amuyapxtat jumanakaxa. Jumanakax ukhamakicha aka Diosan utaparu jutapxta. Ukhamaxa, jumanakaxa amuyt'apxasmaw ichha alwatanxa. Aka pachacha uka tuqitxa. Caín chachax uka suma achunak apachañatakix janiw jasakikiti. Jan ukaxa wali ch'amwa irnaqañap jupaxa. Uka achunak achuyañatakixa. Uka pachparaki jiwasanakaxa. Jan aka Caín chachjamasa, ukhamakchisa, ukhamaxa, ukhama amuytanxa, nayaw lurtxa, nayawa kun Diosarus mayiraktxa, nayaw kuns lurtxa sasaw jiwasaxa amuytanxa. Kuntix jumax ukham amuykta, ukkhaxa Diosaxa janipi katuqtamtixa uka lurawinakamxa. Kunapachatix Diosax jan katuqstu ukkhaxa, janiw suma jiwasaxa chuymasan walt'asktanti. Uka pachparakiwa aka jilat kullakanakaxa, yaqhipanakaxa Diosan salvacionap katuqas jutapxixa aka iglesiarux. Taqi kunanaks lurt'añ muni. Ukampis, jumanakax amuyapxam ichhax iglesiar purt'anipta, pero kunapachatix janiw inamayaw jutta sas sapxirisma, ukkhaxa janiw walt'a wali suma katuqapkasmati. Ichhaxa ullart'añäni aka Romanos libro. Romanos jaljapasti 1. Romanos jaljapasti 1, t'aqapasti 19, kamsisa. Uk ullart'apxarakim jumanakaxa, jilat kullaka. Kamsisa, 19 ukanxa. Sumwa yatipxi, kunatixa Diosax uñacht'aypspa ukxa. Jupa kipkarakiwa jupanakarux uñjt'i. Kamsisa 20 ukanxa, Diosan jan uñjkay yanapkapxa, jupan luratanakap tuqiwa uñacht'ayasi. Qhanpachatwa uñacht'ayasi, kunapachatix uka uraqix luratäkansa ukurutpach sasa. Ukhamapï akanxa qillqatanak taypix aka Roma taypinxa janiw utjkänti mä irpiri, mä pastorjama. Ukhamax kunjamaraki Diosar iyawsirinakasti Roma markanx utjänxa. Kunapachatixa aka Pentecostés uru ukhaxa, jupanakax katuqapxäna. Ukhamaxa aka Pentecostés uruxa, taqi tuqitpï purinipxänxa aka Jerusalén markaruxa. Uka urupï katuqapxänxa, kunjamtixa Jesucristoxa parlkänxa ukhamarjama. Ukatpï aka discipulonakaxa Espíritu Santo katuqäwsinxa, parlapxän kunayman kasta arunakata. Uka Pentecostés urunakax. Uka urupï purinipxän Roma markatsa purt'apxarakïnxa aka. Ukapï uka urupï puripxänxa taqi tuqitxa aka markaruxa. Espíritu Santo katuqäwsinxa jupanakaxa taqi kasta arunakwa parlañ yatipxänxa. Jupanakax ist'apxänwa, kunjamsa Jesucristoxa juchanak apaqstu ukanak. Uka urupï jupanakax uk ist'awsinxa, chuymapar katuqäwsinxa, waljanakaw qhispiyasiñs katuqapxarakïnxa. Ukhamaraki judío jaqinakasa, jupanakasa ist'apxarakïnxa. Ukhama jupanakax kutt'äsinxa, Roma markar kutt'äsinxa. Pachpaku jupanakax jakasipkän, kunjamtix nayra tiemponakax jakapkän ukhama. Jupanakax aunque ist'apchïnsa, katuqapxän chuymanakaparus aka cruzanwa Jesucristox jiwasanakan juchansak layku sasina. Ukatxa jaktarakiwa sas, ukxa jupanakax ist'apxänwa. Sum qhispiyasiñsa katuqapxarakïnwa. Ukatxa kutt'apxänxa Roma markaru. Yaqhipanakaxa markanakaparus sarxapxarakïnwa. Waljanakapï katuqapxänxa aka suma arunakxa, qhispiyasiñsa katuqapxarakïnxa. Pero pachpakwa jakasipkän jupanakaxa. Kunaskamachi jupanakax, aunque katuqankchisa Diosan arunakap qhispiyasiñxa, pero iguala kunjamtix nayra tiempo jakapkän ukham jakasipkänxa. Ukatpï Pablo chachaxa aka carta taypinakaxa jupaxa amtayänxa. Kunjamsa jupanak qhispiyasiñ katuqi, qhispiyasiñ katuqäwsin kunjamsa jakapxañapa ukanakxa jupaxa amtayänxa. Ukhamaxa aka Romanos libron uk uñjtanxa. Aka Romanos ukanxa kamsisa, Diosan jan uñjkay yanapt'a jupax uratanakap tuqi uñacht'ayasi. Qhanpachawa uñacht'ayasi, kunapachatixa aka uraqin luratanak urunakapatsa. Diosaxa uñacht'ayasipï, kunatixa ch'amapaki, kunjam amuyunisa ukxa. Janiw khitisa jiskaspati, naya Dios uñacht'ayita, ukat nayax iyawsäma sasax, janiw khitisa jiskaspati. Dios Tatay uñacht'ayita aka infierno lugarsa, ukat iyawsxaxa, ukhamanaksa parlapxarakiwa, pero kunapachatixa Diosan arunkap yaqhiparus arxaytan ukhaxa, jupaxa parlapxipï, janiw iyawskti, sasa. Kunapachatix jiwasaxa amparanakampis kathapisipxasma, ukampis parlasksta, uñjksta, ukhaxa, ukhakiwa iyawsañ munapxi, pero jan uñjkasixa janiw iyawsañ munapkiti. Aka Diosan arupax kunjamats uñacht'ayasi, jupax jutatapatxa ukxa. Aka uraqpachanxa uñacht'ayasiw Diosan ch'amapax kunanakas utji ukanak tuqi. Diosaxa utjapuniwa. Aka arunakap tuqipï jiwasanakaruxa uñacht'ayistuxa kunjamäkiti ukxa. Pero waljanakax mayisipkakiwa. Dios uñacht'aytay, uñacht'aytay, sasas arusisipkarakiwa. Ukat jiwasax siktan, jumaxa Diosar uñjañ muntati, jumanakax jilat kullaka ist'irinaka, Diosar uñjañ munaptati. Waljanakaw arusipxi Diosar uñacht'ayita sasa. Kunjams uñacht'ayasna Diosarax. Jumanakax alaxpacharu uñtapxasmati, uñtapxama. Kunas utji, intikiwa qhant'asinki ukatxa. Jumanakax uñjaptati intxa. Uñjapxtawa, ukhamaxaya. Inti uñjaptati jumanakax, a ver, yant'apxam uñtaña, intiru, janiw sum uñjapkasmati, janiw intir chiqpak uñtañjamäkiti. Ukhamaxa maynix arusiskakiw, Diosar uñjañ munta, ukhamaxa. Intir uñtam ukat uñacht'ayäma sas. Pero janiw intir uñtañ puyrksnati. Kunjamaraki Diosarus uñkatsnasti. Jan nayranakasaruw mayjt'ayistu. Kunjamaraki Diosarus uñkatsnasti aka nayranakasampisti. Intirukiw jan uñtañ puyrktanti. Ukatpï Diosaxa jiwasanakarux yatiyistu kawkharus uchi. Kunatixa jan uñjaski ukxa, kunjamantix ch'amanakapäkixa uksa, uñacht'ayiwa aka kuna luräwinakas aka uraqin utjki ukhamarjama. Janiw aka uraqik lurtkiti, kuna animalitas lurt'arakiw jupaxa. Ukaw Diosan ch'amapaxa, taqi kunas utjki aka uraqin uk uñjasax jumax amuyasmaw Diosax kunja ch'amanis ukxa. Wali jasaki. Pero jaqinakax kunjams amuyi janiw ukxa iyawsañ munkiti. Jupanakax arusiskakiw Diosax janiw utjkiti sasina. Ukhamaxa ullart'askakiñäni kamsisa akanxa. Ukham Diosan ch'amanïtap uñjpachasisa, jaqinakax janiw Diosarjam yupaychapkiti siwa. Diosan arunakapaxa. Kamsisa. Janiw Diosarjam uñjapkiti sas. Jan ukasti jupanakaxa amuyuparjamakiwa iyawsapxi siwa. Jupanakax amuyuparjamakiwa iyawsañ munapxi siwa. Jupanakan amuyuparjama, kamsisa, jupanakan amuyuparjamakiw iyawsañ munapxi Diosarux siwa. Lup'iwinakaparjama. Mä uruwa jiwasanakax ist'apxaraktan, kunatixa Jesucristoxa jiwasanak laykuwa jiwi aka Diosanxa. Ukanwa q'umachistu taqpach juchanakasatxa. Ukham ist'tan mä uruxa. Ukhamarakipi akan Pentecostés urux aka tiemponxa ist'apxänxa. Kunjamtix Diosaxa q'umachkatayna juchanakapxa ukxa. Pero kutt'asinxa pueblonakaparux jupanakax pachpakïsipkänwa. Aka Romanos libroxa jiwasanakax yatichistupi kunjams iyawsna Diosa awkiru ukxa. Kunjams jiwasanakax amuytan, pastorax k'uchiski jichhax jak'achasi arumt'ani sasa. Colerataw janiw jak'achkiristi sasa. Pastorax akankaskiw, janiw akankiti, jiwasax uñjsnawa ukhama. Ukham jiwasax amuytan. Jan tuqayasiñatakixa wal kunanaksa lurtanxa, kuntapacha pastor uñjtan ukhaxa. Pero Dios awkixa janiw uñjaskiti aka nayranakasampixa. Jupax espirituwa. Iglesian sumsa purtasna, pero utar kutktan ukhaxa, kunjams jaktanxa taqi jiwasanakaxa. Diosaxa janiw uñjaskiti, espíritu jupaxa. Jan uñjaskipan jiwasaxa kuns luraskaktanwa. Yaqhipanakax k'arisipchi, lunthatasipxi ukham. Ukhamapi jakapxtanxa aka jakawinxa. Biblia kamsisa, janiw jumax, janiw sum amuyktat. Lup'iwmarjamakiw sarnaqta sasa. Chuymamasa ch'amakt'ayatawa siwa Diosan arunkapanxa. Aka 22-ninxa kamsisa. Jupanakax wali yatiñanakankiw tukupxi. Ukampis janiw kunsa yatipkiti. Ukat Diosaxa jach'a k'ajkir kankañapaxa jaqukipapxixa. Kunjamatixa aka khitinakax Diosan arup katuqapki. Diosan qhispiyasiñaps katuqapki, jupanakaxa turkakiptapxiw siwa. Kamsisa Diosan arunkapanxa. Diosan jach'añchkipanxa kun kamsisa. Aka 24-ninxa kamsiskakisa ukapi Diosax jupanakarux uka kunayman p'inqaskaña jan wali amtanakapar apanukuxa. Jupanakax turkakiptapxiwa, kunjams turkakiptapxixa. Dios pachpaw jan waliru tukuyxi siwa. Jumanakaxa amuyapxasmati. Kunjams jupanakax turkakiptapxi, qhispiyasiñ katuqkasasa. Aka 25 ukanxa. Diosan chiqa kankañapar jan iyawsasina, kunatixa k'arïki ukwa jaysapxatap layku. Ukatsti kunatixa Diosax lurkatayna, ukanakaraki jupaychapxi Diosar yupaychañat sipansa. Kamsisa, Diosar yupaychkipanxa sipansa chiqpachansa. Khitirusa yupaychañaxa, jiwasanakaxa, Dios ukaruki jiwasanakaxa yupaychapxañasa, yuspagarapxañasaraki taqi jiwasanakaxa. Pero kunjamsa turkakiptapxänxa jupanakaxa, khitirus jupanakax yupaychxapxänxa. Aka janchiparupi jupanakax yupaychxapxixa. Ukatwa jupanakax amuyuparjam. Amuyuparupki jupanakax yupaychapxi, jach'añchapxaraki. Dios nayraqatanxa. Dios nayraqatankasasa, jiwasax amuyunakasarjamakipi jach'añchaptanxa. Amuyusaru, aka janchisaru, nayax walikiskta sasina. Ukpachparki aka Roman mä jakir jilanakaxa. Kunatsa mistsu. Kunapachatix qhispiyasiñ katuqki ukatxa, mä thaki uñast'ayi. Amuyt'asiñasataki. Jiwasaxa luratätanti, ukway lurirïtancha ukxa. Jiwasaxa wali manqhankañasawa khitis lurt'asista ukatxa. Diosaru yupaychañasa, ukatpï jupan arup katuqañapa. Diosat katuqañasaxa, kuntix jupax munki ukxa. Ukatpï jumanakaxa Diosan qhispiyasiñap katuqapxtati. Qhispiyatapxsta ukaxa aka Romanos qillqatanaka mä jaljata ukwa jumanakax ullart'apxañapa. Jumanakaxa amuyapxañamaw, jumanakaxa aka munt uraqpach dueñoptati ukaya lurt'atakipxtach jumanakax taqi jilat kullak uk amuyapxañasax. Kunatix aka Roma manq'arkankir jakinakax qhispiyasiñs katuqapchïna, ukat kunjams jupanakax amuyapxänxa, nayaw taqi kunxa razonanitxa, sasaw jupanakax amuyapxänxa. Kunjamatix aka janchiparu kunas gustkän, ukhama jupax jakapxänxa. Wawanakapxatsa, kuna lurawipxatsa, khitisa, jupanakax sänxa, nayaw qhanakatxa yatxa, nayaw suma lup'iwinitxa, ukham amuyapxänxa uka tiempoxa, ukham jupanakax jakapxänxa. Diosaruxa pamparupi uchapxänxa jupanakax. Diosan arupsa janiwa walisiyapkänti jupanakaxa. Dios Tatay, janiw walikiti, kuntix arskta ukhaxa. Naya amuykt ukhamapuni walixa sasaw amuyapxän jupanakaxa. Kunjamtix chuymapa aka jancha jakawipaxa munki ukhamarjama jupanakaxa sartapxänxa. Ukatpi jumanakaxa amuyapxañamax nayraqatax. Kawkhanktansa jiwasax ukxa. Diosaxa taqi kun lurt'asiriti, ukay jumach taqi kun lurirïtax ukxa. Jumax lurt'atätati, ukay lurirïtacha ukxa, jumax sum amuyañamax. Jan Diosaw taqi kun luririxa. Jiwasaxa Diosan lurt'atakïtan, ukatpï Diosaruxa yupaychañasax. Jupawa jiwasanakar irpnaqstu, juparakiwa kuna jan walt'äwinaksa askicharakispa, jupaw jiwasan dueñosaxa. Pero aka Roma markankir jakir jaqinakax kunjams amuyapxänxa, janiw nan amuyuxarjampuniw kunas lurasiñapa sasa. Janchixaw muni ukhamarjam ukham nayax lurax sasa jupanakaxa amuyapxän aka tiemponxa. Ukham jupanakaxa jakapxän aka tiemponxa. Roma markanxa kunjamsa jakapxän jupanakaxa. Llart'askakiñäni, aka Diosan arunkapa, Romanos 26 kamsis, ukatwa Diosax jupanakaruxa sinti p'inqaskañ juchanakaru apannuku. Warminakapasa, kunatixa jupanakatakix wakiski ukanaksa maysaru mayt'ayapxi warminakaparu. Sarnaqasa, chachanakasa uka kipkarakiwa, kunatixa warmimp jakañjama sarnaqañäki ukanak jaytjasinxa jan walkïkisa ukanakwa lurapxi. Jupanakaxa maysarupi Diosan arup apakinukupxänxa. Ist'apxän kunjamtix amuyapkän ukhamaruki. Ukhama jupanakax jakapxäna. Jupanakax jan walwa sarnaqapxänxa, amuyuparjam sarnaqasinxa. Ukhamaxa, janiw jiwasax lurirïktanti akapacharux. Jan ukax Diosan lurt'atakïtanwa, ukpi amuyañasax. Uka Diosan arunkaparjam sarnaqasinxa. Kunjamatix uka Roma markankir jaqinakax amuyuparjamakiw jupanakax sarnaqapxänxa, akaw nar gustitu, akham nax lurañaxaxa, sas Diosarux pamparuw jupanakaxa uchapxänxa. Janipuniw Diosan arunakaparjam sartapkän. Qawqhas Diosaxa juparux arxayasipkänwa, pero janiw jupanakax ukham amuyapkänti. Diosaruxa pamparuw uchapxäna. Amuyuparjam jupanakax jakapxäna. Kunjamtix sarnaqañapäpkän, jan walirupuniw jupanakaxa tukupxänxa. K'arisiñ munchix k'arisina, arnaqasiñ munchis arnaqasina, jan walipunïnwa jakäwinakapax jupanakanxa. Ukhamwa jupanakax jakapxäna. Kamsisa aka 27-nxa. Aka t'aqanakanpi mistsuxa taqi kunjam jan walinaksa jupanakax purxapxän, kunakax. Wali jan walinpi jupanakan jakäwinakapaxa. Aka 32 ukhanxa ullart'añäni. Jupanakax sum yatipxi, kuntix Diosax jupanak lurañap munki ukxa. Yatipxarakiwa, ukham jan walinak luririnakaxa jiwayatäñapa. Ukhamaxa, janiw jupanakaxa amuyasipkänti. Jupanakpakiw colerxapxäna. Taqinis ukham jakapxta. Kuna jan walirak akham jakañasti sasa jupanakax amuyapxi. Kun lunthatasiña, k'arisiñas, ukax walikiskiw. Jupanakax ukhamrakiw lurapxi, sasa jupanakax parlasipxäna. Jupanakax ukham amuyapxäna. Janiw askïkänti amuyanakapax. Kunjam jakaws jupanakax apapxi, jan wali, wali, jan wali jakaw jakapxi jupanakax. Jupanakax taqi ukham jaktanxa, sasa ukham amuyapxäna jupanakax. Kallpachapi jupanakax turkakiptapxixa. Nayawa taqi kuns lurirista sas Uka amuypi katuqapxi jupanakax, ukatpï ukhama jan walinakanxa sarnaqapxixa. Kuna jan walt'ayasuchik, naya ukanakxa solucionaxa sas. Ukham jupanakax mayapxa. Diosan arunakap jaytjasa, Diosaru pampar uchasa. Amuyparjamaki jupanakax taqi kunsa askichañ munapxänxa. Kunjams uk jaytasas jakapxanixa, aka kunjamtï qillqt'atäki ukhamar jan walipï jakapxani jupanakax. Mä kutipï jumanakax aykuwayay sas ist'apachatapa. Kunjams ukax qallti, uka mä waynapï drogadictonxa. Janiw ukatxa mistsuñ puyrkänti. Ukatpï pastor uk suprar mamapax säna. Yanapt'itay pastor sasin. Ukatxa mamapax ukham kuna pistolanaks mochilapan uñjän, ukat jan walir puriyin mamapax, wali llakitaw jikxatasina. Ukatwa säna mamapax, juma jiwa, nax jiwarakiw, ukhamaniw jakäwisax sas. Ukatpï pastor jak'arux sarapxän jupanakaxa. Kunjamänsa jupan ñik'utapa, kunayman saminakanni tinchuta ukhamana. Aka pantalonapasa wali mä sakilljamänwa jupanxa. Mayj isthapita ukhamaw purinxa aka pastor jak'arux. Ukatsti jan wali isthapita ukhamänwa uka waynax. Ukat amuyapxa. Ukhamay gustpach juparux sasaw amuyapxän pastoranakax. Wali ch'amjamänwa uka turkakiptayañaxa. Ukat jiwasanakax ukapachparakiwa. Amuytan jiwasax. Nayaw lurirït, nayaw puedtxa taqi kun lurañ sas, ukham jiwasanakax amuytanxa. Kuntix aka janchix munkixa, ukhamarjamaw jiwasax sarnaqañ muntanxa. Kunjamtix aka waynaxa purkäna ukhama. Aka Romanos libronxa kunjamsa aka primer t'aqaki ukanxa parlt'i ukhaxa kunas wali, wali importante ukxa yatichistuxa. Qalltpachanxa kunsa Diosaxa muni jiwasanakatxa. Suma, suma amuyañasa jiwasanakatxa. Jumaxa taqi kunxa puerismati ukxa. Jumanakaxa, qawqhanis jumanakaxa, taqi jan want'äwinakamxa askichañ puyripxasma. Aytapxam aymar. Akan janiw khitis ampar aytañ munkiti. Yaqhipaxa, nayawa aka jan walinak askichiristxa sas amuytanxa. Jumanakax askichapxasma taqi jan walt'äwinakxa, janiwa, janiw askichapkasma taqi khitis. Ukatpï jiwasax amuyañchax, janiwa nayaxa luririkti, jan ukax lurt'atakïtwa sasa. Ukatpï uñt'añasax kawkhanktansa ukxa. Manqhankañasa jiwasanakax, ukatpï alaxpachar uñt'añasax, alaxpach uñtasaxa, Diosan arunakap katuqasa. Janis amuyktañäni sumxa, pero Diosat, janiw Dios igualäktant jiwasax. Diosan amuyupapï wali jach'axa, ukpï jiwasax katuqañasaxa, jupan irpäwip katuqañasaxa, ukat jakañasaxa, kunjam jakañasa, Diosar yupaychasa jakañasaxa, Diosar wali yuspagarasa ukhama. Jupawa churitu taqi kunsa sasina. Ukhamwa sum jaksna. Pero Jumatixa nayaw taqi kuns lurañ yatta sas amuyista ukaxa. Taqi kuns askichirista sas amuyista ukaxa, peorakiwa jan walt'äwiraw purxasma. Jan wali jakäwirakiwa jumax jakasma. Ukpi yatichañ munstux aka Romanos capítulos 1 ukanxa. Jakäwis qallpachaxa jiwasaxa suma amuyt'asiñasax. Janiw nax taqi kunxa askichañ puyrkiristi. Nayaxa necesitapuntwa Diosan arunakapxa. U kunjamch jumanakax amuyapxta. Nayawa taqi kuna lurir askichirista sasach amuyapxta jumanakaxa. Jakäwis qallpachax jiwasaxa ordenasiñaxa. Ukhamasti jichhaxa kutt'añäni aka Génesis capítulo 4 ukaru. Kunansa Caín chachaxa katuqata sañ munixa, ¿no? Jupaxa wali amuyt'ani ch'amani ukhamänwa. Jumanakax ist'apxarakïtata, wali sum yati, wali ch'amaniwa, suma jaqiwa, suma uñtasiriwa, ay ukham parlasir ist'apxirïtat jumanakaxa. Janit ist'apxirïkta ukhama. Inas ist'apxirïsta jumanakaxa ukhama. Uka Caín chachax ukhamänpi jupaxa. Wali janiw qalltaq kunakansa, pero taqi kunwa katuqäna, suma yatina, wal amuyt'arakïna. Ukhamänwa. Aka iglesian ukhamarakiw, jumaxa diáconotaw, jumax pastoratawa, ukhama, jumaxa, ukana, jumax wali sum yatta sas arxayata, maynix ukpi katuqasixa. Kuna pansa y kuna qullqitsi pansa, kunatsa. Ukatpi aka Caín chachanx ukham ist'asapi Caín chachan chuymapax wal jach'añchasxänxa. Ukampis Abel chachax kamsañs munixa. Abel chacha sutipax kamsañs munixa, ina ch'usaki sañ munixa. Kunjamti samskta ay ukhama. A ver, samsupxam jumanakaxa ina ch'usakiw janiw uñjaskisa. Samsupxam taqin jumanaka. Kunapïtax jiwasaxa samkta phusktan ukhax janiw kunas uñjaskiti. Ukapachparakipi aka Abel chachax jan kunakansa. Jan ina ch'usaki sañ muni aka Abel chachan sutipax. Ukatpi Abel chacharuxa wali jasakïnxa kuna ist'añasa jupatakixa. Kunatix janiw kunäkt sasän jupaxa. Pero Caín chachasti wali ch'amani amuyun ukhamätwa, ukatwa chuymapaxa wali jach'a jach'ar tukxänxa. Ukhamaxa ullart'askakiñäni. Aka Génesis libro, jaljapasti 3, t'aqapasti 17. Kamsisa ukanxa, chacharusti sarakïnwa, warmimar ist'atam layku, ukhamaraki janiw manq'atati sisma ukxa quqa achup manq'antatamxa, jichhaxa uraqin juma juchan laykux maldicionasitaniw. Wali ch'ama tukusarakiwa manq'añamaxa sasa. Ukham siwa Diosan arpaxa. Kamsasa, jupawa ukham lurayitu. Sasa Abel chachax säna. Pero ukatpi Diosax säna, jumaxa wali ch'ama tukusa wawsa wawaniyäta sasa. Diosaxa ukhama maldicina aka uraqirusa. Jan waliniw aka uraqixa sänwa Diosaxa. Achurakiniw ch'apinaka sasaw Diosaxa arsuna. Ukhamapi Caín chachaxa amuyarakïnxa, nayax wali sum irnaqä, ukat wali sumanak achuyä sasi. Pero Diosan arpax kamsisa, aka uraqix jan waliniwa, ch'apinakak achuni sasaw Diosax säna. Pero Caín chachax säna, janiw ukhamäkaspati, nayax wali sum irnaqasaw, suma achunak achuyäxa. Ukham amuyumpipï Diosan arunakapx takichasïnxa. Wal jach'a jach'a tukuñapï chuymapan utjänxa, uka Abel chachanxa. Diosarux wali pamparuw uchäna. Jupaw jach'a jach'a tukunxa. Diosan arunakapsa takichasirakïta. Kunatix Diosaw arsunxa, aka uraqixa jan waliniw. Ch'apinakakrakiw achuni sasa. Pero Caínax kunjams amuyanxa, janiw aka uraqix jan walïkiti. Nayaw wali kus aka irnaqä aka uraqinxa. Wali suma achunaks achuyarakï sasaw jupax amuyänxa. Ukatpï chuymapax wali jach'a jach'a tukunxa. Dios kawkharus uchänxa, pamparuw uchäna. Ukapï supayaxa. Supayaw Caín chacharuxa amuyunakx uchantxäna. Supayax wal jach'añchän Cainarux, wali sum amuyunïtaw, jumaw yatax sasa. Ukatpï Caín chachaxa ofrendapsa apänxa, kuns churanxa. Kuntix Diosax maldiskän ukanakan achupï apänxa Dios awkïkurux. Ukat Diosax jan katuqkän. Kunapachatixa mä esposax arsu. Janiw akax gustkituti siwa. Pero kuns chachapax luri. Kuntix jan gustki ukpun luri chachapax. Kunatix takichasiwa, kuntix arski esposapa ukxa. Wali pamparupï uchixa esposapan amuyupxa. Ukatpï jupanakax kuna nuwasiñarus puripxixa. Wali sufripxaraki jupanakax. Kunatsa aka Diosax kulirsa. Caín, janiw walïkiti sänwa Diosaxa. Pero Cainaxa walpï kulirasxänxa. Nayax wali sumxay trabajstxa, nayaw sumanak achuyänta sasa. Wal kulirasxän Caín chachaxa. Kunats nar jan katuqkista sasa. Wali jan waliw chuymapan uchjänxa. Abel sullkaparusa jiwayxarakïnxa. Jilapa pachparuw jiwayänxa Caín chachax, kulirasiñap kawsa. Jisk'at jupanakax jilapxän, juntu jilapxäna, manq'asipxänsa mä platutsa. Pero uka jilaparuw jiwayi jupaxa. Ukham sixay aka qillqatanxa, ukhamaxay jilat kullaka, kunatixa wali kulirasiñaw utjänxa chuymapanxa. Kunjamarak jiwayaspast mä jilaparusti. Jisk'atpach jilapchi jupanakax. Kunas khitis kuan trabajänxa, supayapi, supayaw jiwayaskän juparux. Kunjamatixa aka Diosax siskt'änwa Caín chacharux. Caín chacharux Diosax jit'än, kawkhankisa sullkamaxa, kawkhankisa jilamax sasina siskt'änxa. Kamsas jupaxa arsunxa, nayaxa Abelan uywiripäti, kunats nar jiskt'ista sasa. Ukapi supayaxa. Supaya. Wal razonasin supaya, Caín chach uka tuqixa. Ukapï supayaxa. Q'alwa tukjan jakawipxa. Aka ukatpï romanos ukanxa mistsuxa. Kamsisa? Jumatixa janchima ukaruk jach'añchaskäta jiwatawa siwa. Kunatixa Diosan arupwa takichasisma. Kamsas arusapxi, taqi ukham jaki, taqiw jaki ukhama sasa. Pero Diosan arupï takichasix, chuymap wal jach'añchasi, Diosarux manqharupï uchix. Wali jasakwa Diosan arupxa jupanakaxa takichasi. Kunatix maynixa arxay jan ukham jakamti, jan akham ukanak luramti satax maynix colerasiw. Jan arxaystat ukhama, taqiniw ukham jakix, Diosax janiw utjkit sasanakax arusipxi. Waljanakaw iglesia taypinsa ukhamaraki. Supayan arups ist'apxi. Kunjamas qillqt'ata aka Diosan arunakpax. Anayax jilax uywiriti sas jupax wal jach'añchasiskakïnwa, jiwaykasasa. Ukatpï Romanos libronxa arsuxa. Jumatixa jach'añchasiskäta janchimaruxa, jiwapunïtawa siwa. Amuyumarjamatixa sarnaqäta ukhaxa, jiwapunïtawa siwa. Q'al t'unjäta jakawimsa ukham siwa. Khitinsa supayaw ukhamaxa. Aka Caín chachan jakawipjama. Kunatix Diosaxa jan walïniw aka uraqix sänwa. Uka uraqix sañ muni jiwasarupï arxayistu, aka janchisaruw saskäna. Aka janchimax janipuni walïkaniti, ch'apikwi achuni sas. Diosax jiwasan janchisaruw ukham arxayiskustan. Yaqhanakaruxa ch'apintarakiniw, usuchrantaniw, ukhamwa Diosax jiwasaruxa arxayiskustan. Pero Caínax kunjam sänxa, janiw nayax wali sum irnaqä. Wali irnaqä suma achunaks achuyaraki sas, ukat ukhamasa sullkaparus jiwayaraki. Sullkaparuw jupax jiwayäna. Ukat jupax arsuskakïnwa. Nayax kunak lurtsti. Sasina arsuskakiw maynixa. Dios nayraqatanx kunjamarak ukham arsuspa. Jupapï amuyasinx nayax wali jach'at Diosat sipan sasaw amuyasin may ukatpï ukhamanak arsuxa. Aka alwatanxa uka pachparakipï Roma markankir jakirinakjam. Diosan qhispiyasinch katuqapchi, Diosan waxt'awinakaps katuqapchi, pero jakawinakapaxa, kunjamti janchipax munki ukhamaruki jakasipkänxa. Ukatpï apóstol Pabloxa cartanaksa apt'ayarakixa. Ukat jupax qillqt'äna. Jumaxa sumpach amuyt'asim sasaw qillqt'äna, aka capítulo 1-n ukham parlt'aski. Jumax janipuniw kuna jan walinaks askichkasmati sasa. Jumaxa lurt'atakïtawa. Janiwa lurirïktati. Manqhankaña kamsas munixa, ist'asikiña, ist'asikiña, katuqaña. Jupanakax katuqchinsa, Diosan qhispiyasi. Pero supayaw chuymanakapxa wali jach'aru apti. Nayax Diosat juk'ampïtwa. Amuyuparakiwa, amuyuparjamakiw kunsa lurxaraki. Jupaxa, yaqhipax amuyasi, nayax wali suma achunaks achuristxa sas. Ukapï mä burlaskasmas Diosarux ukhamaxa. Kunjamasa mä chacha warminxa, Janiw kun ukhams lur. Warmix arsux janiw ukhamanaka gustkituti sas. Pero chachapakunjam sixa, larusi, peorakiw kuntix jan munki warmipax uk lurarapi. Ukatpï jichha alwax jiwasanakax yatiqañasax. Kawkhanktan sax uk amuyasiñasa nayraqataxa. Jiwasax aka munt lurirïtanti, ukway lurt'atakïtancha, ukwa amuyasiñasax. Jiwasax lurt'atakïtan. Lurt'ataxa manqhanakpuni jakañapa. Uktix amuyañanix ukatpï Diosaxa wali bendicionanak churistanixa. Akhakama aka alwatanxa.